Om Swastiastu alit-alit, rahajeng nyanggra sat sumatip akhir tahun. Indayang pirengang becik-becik duaning mangkin, pacang kasobiahang daging kisi-kisi soal bahasa Bali kelas 11 ring baga SMA. Ring materi semester kalih, lumrahnyané kepah dados limang bab. Dadosnyané yéning jangkepang saking materi semester siki lan kalih, punika akéhnyané alit-alité mlajah 10 bab awarsa utawi kalih semester. Inggih, puniki kisi-kisi soal sané pacang medal ring soal bahasa Bali kelas 11 semester kalih inggih punika. Kapertama, patut plajahin kasusastraan Bali. Asapunapi karakteristik saking kasusastraan Baliné, pah-pahannyané manut baga soang-soang, tur asapunapi nilai-nilai saking kasusastraan Baliné sané sampun kamargiang alit-alité ring kauripané nyabran rahina. Indiké puniki kirang langkung wénten limang soal ring iriki. Kaping kalih, pah-pahan kasusastraan Bali becikang nelebang mangda nyansan midep, antuk makudang-kudang soroh, mawit ring manut wentukné asapunapi, kantos ring manut cara nuturang. Kirang langkung wénten limang soal iriki. Nglantur ring kaping tiga, kasusastraan Bali manut wentuk nika akéh sané medal ring soal. Napi malih, tembang Bali becikang nika mlajahin manut pah-pahannyané, sakadi sekar alit, sekar madya, lan sekar agung. Ring iriki kirang langkung wénten limang soal iriki. Kaping papat raris inggih punika wénten puisi Bali Anyar. Patut katelebang karakteristiknyané. Sakadi artosnyané, unsur-unsur sané ngwangun puisi Bali Anyaré punika nika patut telebang. Kaping untat sané medal boya ja tios wantah basita paribasa, sané medal boya ja kapitulas pahané punika, mangda danganan alit-alité mlajahin wantah sané kamedalang pat baga, inggih punika wénten bebladbadan, sesonggan, sesenggakan, lan peparekan. Kirang langkung wénten limang soal iriki alit-alit. Inggih alit-alit, wantah asapunika sané patut katelebang daging sastrané. Tios ring punika, égarang manahé, jemetang mlajahé, tur fokus nyanggra saté puniki. Dumadak sida ngranjing ring ranking lima besar ring kelas. Semangat! Beli sentrup di Pura Jati ngiring tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.